Ei. Ya. Taigi mi, mi ben aksi misrefi, yu sabi, assurance maladie nanga CMC. Ai, mi meki a moiti esde. Misrefi tu. Mi tu. Misrefi tu. Misrefi. Na wan yepi san e danki fu ala yu datra nanga yu dresi kostu. Yu no sabi? Ai, mi sabi. Wel, a no dati. Ma mi ben aksi misrefi efu a mati fu mi san no abi carte de séjour kan bénéficier. A no abi no wan pampila èn a siki. Yu abi leti o. Yu mati no man bénéficier fu assurance maladie. Èn a CMC owktu? Na dati mi ben denki. Ma a kan aksi AMRU. San na dati? Na wan yepi san den e gi dekoman. Suma san no abi carte de séjour? Fu no pai neks. Suma na a man dya, un kan sabi? A sma no abi fu pai moni te a o go a datra. Ma da yu kan bigin meki moiti. Na tru yere. A moro betre bifo yu siki. En libi ini a Fransi sei moro leki 3 mun. O, a abi 6 mun kaba san a de dya ini a kondre. 6 mun? Èn a abi pikin? Ya. Efu den pikin no wani, den kan de ini AMRU fu en. Èn ala den kostu fu den pikin fu a mati fu yu mus de. Èn tu, a no mus e kisi moni tumsi psa. 167 ala mun èn wan bigi forfait. A ben o bun fu yu ben wan ganan èn go na CCAS, noso go miti nanga wan assistante sociale fu La Passe na hospital. Fu den kan yepi yu fu luku den pampila. Yu o aksi en fu luku a pampila disi. A mus gi wan pasfoto, ID efu paspoort nanga wan pampila nanga en nen winsi, nen winsi na wan bon san a bai sani na weekly, sori taki a de moro leki 3 mun ini a kondre. A kan de wan datra pampila, faya of watra pampila. Den o aksi en tu moni san a kisi ini den lasti 12 mun pasa. Ma efu a no abi ná wan, a kan furu wan tra pampila, wan attestation sur l'honneur fu den moni san a kisi. Ala den tra pampila leki RIB noso yu kobrakte no de fanowdu fu bénéficier fu a AME. Èn baka dati den o gi yu a AME, yu kan feni dati. Oké, mi e si èn na fu yu ala libi. Fa fu ala yu libi? Nee, meisje. A AME e gi fu yu wan yari namo. Ala yari yu abi fu aksi en wan nyun wan. Oké. Èn ati o kowru di a o yere ala den sani disi. Èn suma na a man dya, un kan sabi? Ei, a no yu tori, a no yu zaak. Kalma, baby. Mi no de wan man san e dyarusu, hè. Mi lobi yu toch.